Vera a dwi'n swyddog cyswllt ysgolion neu adran marchnata yma yn Prifysgol Bangor. A heddiw dwi am roi taith i chi o'r neuaddau, felly dilynwch fi. A i chi sydd lawr i'r gegin. So mae'r fflatiau a'r cegin yn cael eu rhannu rhwng 8, okay? Weithiau maen nhw'n cael eu rhannu rhwng 6 achos da ni'n gofyn yn siŵr bod yna digon o le i bobl hefo anabledd hefyd. Felly mae yna oergell, rhawgell, meicrodon, tegell, toaster ar gael i chi yn y gegin. Mae gen i ofyn, da chi ddim yn gallu dod â rhain hefo chi, ond os ydych chi wedi cael nhw i pad testio, mae'n groeso i chi ddod â nhw hefo chi wedyn. Mae yna lle i chi gymdeithasu, mae yna soffas, bwrdd, a wedyn mae yna bwrdd bwyd i chi mama hefo cadeiria os da chi eisiau coginio hefo'ch gilydd a bita hefo'ch gilydd. Does na ddim haearn smwddio i chi, ond mae yna bwrdd smwddio i chi. Mae yna groeso i chi ddod â haearn hefo chi. Mae yna bobl yn dod i llnau yma unwaith yr wsos. Mae gen i ofyn i nhw ddim golchi llestri i chi. Os mae yna llestri ar y ochr, be maen nhw'n neud ydy maen nhw'n sefyll nhw i'r bwrdd bwyd a maen nhw'n llnau lawr y ddau sinc, yr ochrau i chi gyd, y ddau hob, maen nhw'n mopio'r llawr a maen nhw'n hwfro'r corridor i chi. Mae gen i ofyn eich bod yn gorfod llnau eich llofftydd eich hunain, ond mae yna hwfr yma i chi os da chi am wneud hynny. Mae pobl yn dod i mewn i gwacio'ch biniau ar ailgylchu bob yn ail ddwrnod, felly da chi ddim yn poeni am hynny. Felly, os da chi eisiau dilyn fi, mae dangos stafell safonol i chi rwan. Fel da chi'n gweld, mae yna gwely, wardrobe, mae yna ddesg i chi yma, mae yna gadar, lamp a mae yna dros yma hefyd, felly mae yna ddigon o le i chi. Mae stafell fel hyn yn cynnwys y stafell molchi i chi. Mae gennych chi gawod, sinc a toilet. Os da chi eisiau dilyn fi, na i ddangos stafell mwy i chi wan. Felly, yr unig gwahaniaeth ydy bod gennych chi fwy o ofod yma yn yr ystafell yma. Mae maint y gwely'r un peth, maint y desg, y wardrobe a'r stafell molchi yr un peth hefyd. Mae yna staff diogelwch ar alwad 24 awr, 7 diwrnod yr wsos. Felly os oes gennych chi unrhyw broblem neu angen codi rhywbeth, mae croeso i chi fynd atyn nhw yn y pentref. Felly, da chi wedi gweld y safle ffrwyddwydd erbyn rwan, ac rwan dwi am ddangos safle Santes Fair i chi. Felly, os ydych chi eisiau dilyn fi. Mae yna 5 yn rhannu'r cegin yma, felly da chi'n gweld mae yna 5 cadar, 1 cwcer, mae yna meicrodon, tegell a toaster yma i chi. A fel nes i sôn ar y safle ffrwyddwydd, da chi ddim yn gallu dod â rhain hefo chi nes bod chi wedi cael nhw i pad testio, felly byddwch yn ofalus hefo hynny. Mi wna i ddangos un o'r stafelloedd i chi rwan. Mae stafell yma yn cynnwys y stafell molchi, a peth da, mae'r gwlau fan hyn chydig fwy, maen nhw'n 4 droedfedd. Okay. Mae yna ddigon o le i chi gadw'ch pethau, mae yna silffoedd, mae yna desg, mae yna gadar i chi, mae yna dros, mae yna le i chi gadw'ch pethau o dan y gwely.